Nagaw long rin nonoy puarong amekar Mrinal Sharma ahem kachubipon Rupsing timung poinut au swaphan ahir eng tangrak penareng ahuk ke paso. Tangte Rupsing timung lapuson kisung kacetong nang adai komatlo. Hampang song atum Rupsing timung along arjab dun tipsi sodak pen kacesong asai dojima. Mate bongso sumilarong hang pia phan kacenek kahola sonsi pang samri poma. Lapuson kisung tekti ka porahut hampang song lapen Karbeng Autonomous Council atum arjab dun tip haijima. Nagaw ri nonoi puarong amekar Mrinal Sharma ahem kachubipon parkup anglong miji timung arong amekar Bidda Singh timung asopo Rupsing timung aphan ketheng kechok ajok ahir eng tangrak penareng ahuk kesonan. Karbeng along ri pen penang an au samara phan kapacharli amen pen Nagaw along ri bangakhe ahem kibidun pen kisung kachetong nang lake lam ki mikalilo. Lason thatsi patumi chitia chikloni phai pho durmi arni mate Teachers Day katalon arni amatsi lo kapacharli amen pen kibipon. Nagaw along ri nonoi puarong amekar Mrinal Sharma ahem kachubipon parkup anglong miji timung arong amekar Bidda Singh timung asopo Rupsing timung aphan ketheng kechok ajok ahir eng tangrak pen areng ahuk keso. Tante karbiatum kapacharli amen pen lapusi kaiketa kebe kecha hem bidun bomsi kacenek kaholo cecak bom jima. Lapuson kaiketa karbiao somaratum kisung kacetong nang lake apia posia adailoma mate Karbeng along kacharli mersen awar sai kabia potlo. Ajat non-stan non-kisung tektik aparo hut kisung gepo Rupsing timung justice longjima. Hampang song atum ajat dun tipsi sodak pen kache song dojima. Mate bongso sumilarong hang pia phan kacene kahalo asonsi pang samri poma. Mate karbia kheya phan nanglang rop lapusi cecak ding poma. Lake aporsi nang thanpo. News Desk report Northeast Karbilai.